Fakatauange mai ki he ʻOtua ke mau kau fakataha ʻe ʻOtua ʻi he ako ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona ʻi he Kosipeli ʻa Maʻake. Mau fakamālō ʻEiki koeʻuhi ko hoʻo meesi mo hoʻo ʻaloʻofa. Ke foaki ho ʻAlo ke hifo mai ʻo pekia, pea ke ne vete ange kimautolu ʻOtua mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane, ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo ʻemau moʻui, ʻemau ʻatamai, ʻemau sino, ʻemau laumālie. Tokoni mai ʻAfiona, fakamaamangia homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto. Ke mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku mau ako ki ai he houa ko eni. He ʻoku ʻi ai e mafai ke fakamoʻui homau ngaahi laumālie. Mau kole pē ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻA ia ʻoku mou lava pē ʻo meʻa mai ki heʻetau lēsoni, ē? Ko e hoko pē ko e ngaahi vahevahe ʻeni ʻetau lēsoni. Ko e ʻaho ni ko e weekend, ko e uike hono ua eni, ko e lēsoni hono ua. ʻA ia ʻe fai ia pea mei he tohi ʻa Maʻake vahe 1 veesi 12, ki he vahe 10 veesi 52. Te tau toʻotoʻo meʻa lalahi pē pea mei he konga ko eni e tohi ʻa Maʻake. Ka ʻi he uike ni, te tau sio ai ki he talanoa hono vete ange ʻe Sīsū kitautolu mei he tēvolo, ʻaki ʻene ngaahi faitoʻo mahaki mo kapusi tēvolo, mo ʻene malanga ʻaki e kosipeli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakaʻamu pē ke ʻosi ko ē ʻa e lēsoni, mou lava fakamatalaʻi mai mei he konga ko eni, konga ʻo Maʻake vahe 1 veesi 12 ki he vahe 10 veesi 52. ʻOku anga fēfē hono hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu hono puleʻanga ʻi hotau lotolotonga? Anga fēfē hoko mai ʻa Sīsū ke fokotuʻu hono puleʻanga ʻi hotau lotolotonga? ʻA ia ko e naʻa ku lau e tohi tai konga ko eni, ʻoku ʻi ai e konga ʻe 15. 15 fekauʻaki pea mo e hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui, pea mo e kakai, pea kakai kehekehe pē, pea ʻikai ke ngata ai, pea ne hanga ʻo kapusi fanga tēvolo, e ngaahi faʻahi kehe, pea ne fai foki pea mo ha faiako. Koeʻuhi ke fakamahino ʻa e anga hono fokotuʻu ʻe Sīsū hono puleʻanga ʻi hotau lotolotonga ʻi he konga ko eni. ʻA ia ko ena pē te mou meʻa mai pē ki ai, pea te mou, ʻa ia ko e, ne vete ange tangata ne uluisino ʻi ha faʻahi kehe, Maʻake vahe 1, 23 ki he 26. Ne vete ange faʻē ʻo e mali ʻo Saimone mei he mofi, e puke fakaesino, Maʻake vahe 1, 30 ki he 31. Pea ne vete ange kau puke mo e kau ʻāvea, 1, 32 ki he 34. Ne vete ange ʻa e kilia, ne fakamoʻui ʻa e tokotaha naʻe kilia. Ne vete ange ʻa e tangata mamatea, ʻa Maʻake vahe 2, veesi 5 mo e 10 ki he 12. Vete ange mo e tangata nima mamate. Ne vete ange kinautolu naʻe ʻi ai hanau ngaahi mamahiʻanga, pea tō mape ʻa e ngaahi faʻahi kehe ʻi he ʻao ʻo Sīsū, Maʻake vahe 3 ia. Ne vete ange ha tangata ʻoku ʻiate ia ha ngaahi faʻahi kehe, ko konga kau, Maʻake vahe 5 ia. Ne vete ange fefine naʻe ʻau toto ʻi he ngaahi taʻu lahi, Maʻake vahe 5. Vete ange ʻofefine ʻo Sailosi naʻe mate, pea ne fakamoʻui ʻe Sīsū, Maʻake vahe 5, pea ne vete ange kau puke kotoa pē ʻi Kenesaleti, Maʻake vahe 6, ne vete ange tangata naʻe tuli mo leʻo vale, Maʻake vahe 7, ne vete ange tangata kui ʻi Petesaita, vahe 8, mo e ne vete ange tama naʻe talu mei heʻene valevale, mo e ngaohikovia ia ʻe faʻahi kehe, Maʻake vahe 9 ia, mo e ne vete ange ʻo Pātimosi mei heʻene kui, Maʻake vahe 10 ia. Ka ʻoku tala mai kiate kitautolu ʻia Maʻake vahe 1 veesi 32 ki he 34, Maʻake vahe 3 veesi 10, Maʻake vahe 6 veesi 56. Naʻe lahi pē ʻa e ngaahi fakamoʻui mahaki ʻa Sīsū mo ʻene kapusi ʻa e ngaahi faʻahi kehe. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e 15 pē, ka ko e meʻa ʻoku ʻasi mai heʻeku lau ko e konga ko eni. ʻAsi mai ko e ngāue fakamoʻui ʻa Sīsū pea mo ʻene vete ange kakai mei heʻenau ngaahi mamahaki pea mo e kapusi tēvolo, kapusi ʻa e ngaahi faʻahi kehe, ʻoku ʻasi mai tuʻo 15. Sai, hili pē talanoa ko eni ko e hono papitaiso ʻo Sīsū, naʻe fakapuna leva he Laumālie ʻa Sīsū ki he toafa. Pea naʻa ne ʻi ai ʻi he ʻaho ʻe 40, ʻe fai hono ʻahiʻahi ʻe Sētane. ʻA ia ko Maʻake vahe 1 ia, veesi 12 ki he 13. ʻA ia ʻoku ʻasi mei heni, ʻoku na fakalea naʻe fakapuna leva ʻe he Laumālie ʻa Sīsū ki he toafa. ʻOku matamata ʻoku ʻi ai ʻa e ongo heni ko e fakavavevave. Fakavavevave ke fakahoko e ngāue ʻa Sīsū. Pea naʻa ne ʻi he toafa ʻo ʻaho 40, ʻe fai ai hono ʻaiʻai ʻe Sētane. Ka ko ia pē matamata ko e ʻi he toafa, naʻe ʻi he toafa ʻa Sīsū ʻaho 40, ko ʻene fakafofongaʻi eni ʻo ʻIsileli, ʻenau ʻi he toafa, he taʻu ʻe 40, ke fai ai honau sivi ʻe he ʻOtua. ʻOku tau ʻilo mei Teutalōnome vahe 8 veesi 2 ki he 3, ʻoku pehē, pea te ke manatu ki he hala kotoa kuo taki ai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻe 40 fuʻu taʻu ni ʻi he toafa. Koeʻuhi ke ne fakavaivaiʻi koe, ke ne sivi koe, ke hā e meʻa ʻoku ʻi ho loto, pe te ke fie tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni pe ʻikai. Kae kehe, ka ʻoku tala mai ʻia Nōmipa, vahe 14 veesi 22, naʻe ʻikai ke nau tokanga ki he leʻo ʻo Sihova he toafa. Ko e kau tangata, kuo mamata ki hoku langilangi, mo e ngaahi meʻa fakaofo naʻa ku fai ʻi ʻIsipite mo e toafa, ka kuo nau ala ʻaki mai tā tuʻo hongofulu, ʻo ʻikai te nau tokanga ki hoku leʻo. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke nau tokanga ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ʻi honau sivi he taʻu ʻe 40 he toafa. Toe tala mai pē Paula, ʻi he 1 Kolinitō vahe 10 veesi 5, pehē ka neongo ia, ka talaʻehai naʻe hōifua e ʻOtua ki hanau tokolahi, he naʻe tulaki holo kinautolu ʻi he toafa. ʻA ia, ʻoku mahino mei he talanoa ʻo ʻIsileli he toafa, ʻe taʻu ʻe 40, naʻe ʻikai te nau lavaʻi hono sivi kinautolu ʻe he ʻOtua. Ka ko hono ʻahiʻahiʻi ko eni ʻo Sīsū ʻe Sētane he toafa, ʻaho ʻe 40, naʻe ikunaʻi ia ʻe Sīsū. ʻA ia, ko Sīsū ʻoku ne malava ke vete ange ʻa e kakai ʻa e ʻOtua mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane. ʻA ia ʻoku toki fakamatala maʻake ia ʻi he konga ko eni, pea mo e toenga ʻo ʻene tohi, ke anga hono vete ange ʻa e kakai ʻa e ʻOtua mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane, ʻa ia ko e angahala. ʻA ia ko e konga ko eni te tau sio ki ai he ʻaho ni. Sai, ʻoku mahino kiate kitautolu, tonu pē ke tau falala pē mei he konga ko eni. Ko Sīsū, ko ia ʻoku teuteu he ʻOtua ke ne vete ange kitautolu mei he ioke pōpula ʻa Sētane. ʻA ia ʻoku talanoa pē ki ai ʻa Kalētia vahe 5, ko e tauʻatāina ko ē naʻe fakatauʻatāina kitaua ki ai ʻe Kalaisi, pea ʻi mou tuʻu maʻu ai, pea ʻoua te mou toe moʻua ʻi he ioke pōpula, ʻi he ngaahi haʻi ʻa Sētane. ʻA ia ʻoku mahino ko Kalaisi Sīsū naʻa ne fai hotau, ko ia ʻoku ne fai hotau fakatauʻatāina. Fakatauʻatāina, koeʻuhi ke ʻoua te tau toe foki ki he ngaahi ioke pe ko e ngaahi haʻi fakapōpula ʻa Sētane. Pea ke tau tuʻu maʻu ai, tau tuʻu maʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Sai, hili ko eni ko ē hono ʻahiʻahiʻi ʻo Sīsū he toafa, ʻalu atu leva Sīsū ʻo malanga ʻaki e kosipeli, ʻa ia ko e 14 ia ki he 15. ʻAlu atu leva Sīsū ʻo malanga ʻaki e kosipeli, ʻa ia ko e kosipeli kuo ofi mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. ʻA ia ko e kaveinga malanga eni ʻa Sīsū, ko e kosipeli ʻa e ʻOtua, heʻene pehē, kuo kakato hono taimi, kuo ofi mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku fakaofi mai ia ʻia Sīsū. Pea koeʻuhi ʻoku ʻia Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku taau ke tau fakatomala ʻo tui ai ki he kosipeli. He ko Sīsū ʻoku haʻu ʻo malanga, mo ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo hoko hono taimi pea kuo ofi mai. Ka ko e fakakaukau pē eni ko Sīsū ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku taau ai mo kitautolu ke tau fakatomala. Sai, ʻa ia kuo fakaʻosi ofi mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻikai kei mamaʻo meiate kitautolu, pea ʻoku lava ke tau kau ki ai ʻi he fakatomala mo e tui ki he kosipeli. ʻA ia ko e kaveinga eni ʻetau ngāue siʻi kau ako mo e siʻi kau faifekau, fanga tokoua faifekau. Ke malanga ʻaki e kosipeli ʻa e ʻOtua. He ko ia ko ē ʻe fakatomala ʻo tui ki he kosipeli, ʻe lava ke ne hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e siʻi kakai ko eni ʻoku tau tauhi, tau malanga mo fafanga he Sāpate kotoa pē. Ko e meʻa eni, ko ʻetau kaveinga eni ke fai hono fafanga ʻaki kinautolu. Koeʻuhi ke nau lava ʻo hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Taimi lahi ʻoku ʻoku kaveinga ʻaki e kau faifekau tokolahi ia, tautefito pē ki he kau faifekau ʻa e Uēsiliana, ʻa e langa fale, langa fale lotu. Kae tuku e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻa e kosipeli ʻoku lava ai ke fakahū e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e kaveinga ʻaki ko e langa fale lotu ia, te tau lava ʻe kitautolu ʻo fakahū e kakai ki he fuʻu fale lotu, ʻa ia ko hoko ko ʻetau kaveinga. Ka heʻikai ke tau lava ai ʻe tautolu, ko e kaveinga ko ia ʻo fakahū hotau kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau malangaʻi foki, pea mo e fakatomala, pea mo e tui ki he kosipeli. ʻA ia ko e kaveinga ia ʻoku tau, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kosipeli ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. ʻA ia, ʻaki ʻetau poupou ki he kakai ke nau fakatomala mo tui. Mo tui moʻoni ki he kosipeli. Pea ke tau fakatokangaʻi ko ʻetau malanga ʻaki ko e mo uki e kakai, e fakatomala pea mo e tui. ʻE fakamahino kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki e fakatomala ha lea pē. Kuo pau ke ʻasi heʻenau moʻui, ʻoku moʻoni ʻenau fakatomala. Kuo pau ke ʻasi mei he liliu moʻui. Kuo pau ke ʻasi e fakafoʻou heʻenau moʻui. Ko e konga leva hono fā, ko e ʻuluaki mana ʻa Sīsū ʻia Maʻake, ko ʻene fekau e faʻahikehe ke mahuʻi mei he tangata ʻi falelotu. Ko Maʻake vahe 1, veesi 21 ia ki he 28. ʻA ia ko ʻene ʻuluaki mana ia ʻa Sīsū. ʻA ia ko e fuofua mana eni ʻa Sīsū, ʻe tohi Maʻake. Ko ʻene lolomi ʻa e faʻahikehe ʻi he falelotu ke mahuʻi mei he tangata naʻa ne uluisino ai. ʻA ia ʻoku ʻasi mahino heni ʻoku ʻia Sīsū e mafai ke pule ki he faʻahikehe, ki he tēvolo, kia Sētane. Pea ʻoku tala mai, pea fakaongo foki ʻa e tēvolo ia kia Sīsū. ʻA ia ko Sīsū ʻoku pule ki he tēvolo. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku ʻi he loto siasi pē, tau fakatokangaʻi e konga ko eni, ʻoku ʻi he loto siasi pē ha kakai ʻoku uluisino ai ʻa e tēvolo. Ko e kakai pē eni ʻoku nau ʻilo ko Sīsū ko e tokotaha tapu ia ʻa e ʻOtua. Kāinga, ke ʻoua muʻa naʻa tau ofo, ʻe kei uluisino e tēvolo ʻi ha kakai he loto siasi. Ha kakai ʻoku uluisino e faʻahikehe, ne haʻi mo puke tuʻu kinautolu. ʻOku ou fakakaukau heni ki hono, ko e haʻi, ʻoku hangē ko ha meʻa ʻoku ne hanga pukepuke kita, ne puke tuʻu kita. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau heni ki hono puke tuʻu ʻe he sio meʻa fakalielia, he social media e kakai he lotu. Ko e foʻi lea fakapālangi ʻoku ou maʻu heni ko e tokoni mai ha taha. Ko e foʻi lea ko e addiction. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Sētane ia ʻo haʻihaʻi kitautolu. ʻO ʻikai ke tau nofonofo pē ʻo sio he ngaahi kovi ko eni he social media. Pea ʻikai ke ngata ai ʻoku ou fakakaukau heni ke hanga he tēvolo ʻo puke tuʻu ʻetau fānau, ʻe ngāueʻaki e kava mālohi, pea mo e faitoʻo konatapu. Pea ʻikai ke ngata ai ʻoku kau pē pea mo e kakai ia ʻi he loto siasi, ʻo ne hanga ʻe Sētane ʻo haʻi kitautolu, ʻaki e ngaahi haʻi ko eni, ʻaki e angahala ko eni. Ka ko e kakai eni ʻoku taau ke tau lotua. Ke tau lotua maʻu pē kia Sīsū. He ko Sīsū pē ʻoku ʻi ai e mafai ke ne lea kia kinautolu, pea mahuʻi mai ʻa e tēvolo mei he tokotaha ko ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻene lea pē ʻa Sīsū pea ʻoku hoko leva. ʻA ia ʻoku mahuʻinga heni ʻetau malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA e kosipeli ʻa e ʻOtua, he taimi kotoa pē. He ʻoku tala mai e Tohi Tapu, ko e kosipeli, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e mafai ke fakamoʻui hotau laumālie. Ko Sēmisi vahe 1 ia, veesi 21. Ko ia mou hiko ʻa e veve kotoa pē, mo e ngaohaʻa ʻo e loto kovi, ʻo mou tali angavaivai ʻa e folofola kuo tō, ʻa ia ʻoku mafai ke fakamoʻui homou laumālie. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e konga leva hono fā, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e vete ange ʻe Sīsū kitautolu mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane, ʻaki ʻene kapusi e tēvolo, faitoʻo ʻo e māmāki, mo malangaʻaki e kosipeli. ʻA ia ko e konga ia ʻoku lele pē meia Maʻake vahe 1 veesi 29, ʻo lele ki he vahe 5 veesi 43, ka ʻikai ke tau sio kakato ki he konga ko eni, te tau toʻotoʻo holo pē mei he konga ko eni. ʻA ia ʻoku tau sio heni ki hono faitoʻo ʻe Sīsū e puke fakaesino mo e kau ʻāvea, faʻahinga mahaki kehekehe, pea mo ʻene kapusi e tēvolo. ʻA ia ko e talanoa heni ki he konga, ko e faʻē ko eni ko ē ʻa Pita, naʻe puke hemofi. ʻA ia ke ʻohake ki he vahe, veesi 29 ki he 39. Oops. Sai. ʻA ia ko e veesi 29 ki he 39. ʻIo, fakaʻamu pē ke ʻi hena pē homou Tohi Tapu ke mou sio hifo pē ki ai. ʻA ia ko e faʻē ʻa Pita naʻe puke he mofi, pea faitoʻo ʻe Sīsū pea tuʻu, ʻa ia ʻoku tala mai, hili pē hono faitoʻo ʻe Sīsū, pea tuʻu ia ʻo tauhi kia Sīsū mo kinautolu naʻe ʻi ai. ʻIkai ko ia pē naʻe faitoʻo ʻe Sīsū ʻa e kau ʻāvea. Ko e kau ʻāvea ko ʻeku fakakaukau ko e puke fakatēvolo mo e mahaki kehekehe. ʻA ia naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo faitoʻo ʻa e faʻē ko ē ʻa Pita, pea ne hanga leva ʻo faitoʻo pea mo e kakai kotoa pē naʻe puke pea mo e kau ʻāvea. Ko e fakakaukau ko e hanga he puke ʻo, he puke fakaesino. He puke fakaesino ʻoku ne hanga ʻo haʻi kitautolu ke ʻoua te tau faʻa tauhi kia Sihova mo hono siasi. ʻOku ʻikai ke lava e ngaahi ngāue lahi ʻe tau faʻa puke ai hotau sino. Ka ʻoku tautau ke tau falala, ko Sīsū, ko ia ʻoku pule ki he puke, pule ki he mofi. ʻE lava pē Sīsū ia ʻo tauhi kitautolu, pea ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu, koeʻuhi ke tau lava pē ʻo fai e tauhi kiate ia. ʻEtau ngaahi ngāue fakafaifekau, ʻetau ngāue fakalaumālie, ngāue fakalotu. He ka ko Sīsū ia ʻoku ne vete ange kitautolu mei he puke fakaesino. Pea ʻoku ne vete ange kitautolu ke tau tauhi kiate ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ia te ne hanga ʻo vete kitautolu, vete ange kitautolu, pea mei he puke fakaesino. Neongo, kapau he ʻikai ke ne hanga ʻo vete ange he taimi ni, te ne toki hanga ʻo vete ange fakaʻaufuli ʻa e ngaahi mahamahaki fakaesino ʻi he toetuʻu, ʻi he toetuʻu ʻetau moʻui ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. Ka ʻoku tala mai ʻia ʻAisea vahe 53, ko e ngaahi tautea kuo ʻosi, ko e kolosi ʻo Kalaisi, fai ai hotau faitoʻo. ʻOsi, naʻe fai hono hokaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻatautolu, naʻe tuki ia, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia, naʻe hilifaki ʻiate ia hotau tautea fakamelino, pea ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo ia. Sio, ko e kolosi ʻo Kalaisi Sīsū, ko ia ʻoku fai ai hotau ngaahi faitoʻo, faitoʻo, ngaahi puke fakaesino, ngaahi mahamahaki hotau sino. ʻA ia ʻoku taau ai ke tau kole kia Sīsū he taimi kotoa pē. He taimi ʻoku faʻa puke ai hotau ngaahi sino, ke ne faitoʻo muʻa kitautolu, tau fai e tauhi kiate ia, ʻetau ngaahi ngāue fakalotu ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kitautolu. ʻIkai ko ia pē, ka ko e kau puke he ʻāvea. Ko e kakai eni, ʻoku maʻu he tēvolo mo e ngaahi mahaki kehekehe, naʻe vete ange kinautolu ʻe Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kakai ia, ko e siasi ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku puke he meʻa ko e hohaʻa. Pe puputuʻu ko e ʻāvea, ʻāvea fakaʻatamai, ko e ʻāvea fakalaumālie ʻi he loto siasi. ʻA ia ko e puke ia he ʻāvea, pea ʻoku faingataʻa ʻaupito ke hū ha meʻa ia ki he ʻatamai mo e loto kinautolu ʻoku puke he ʻāvea. He kuo haʻi kinautolu ia ʻe Sētane ʻaki e hohaʻa mo e puputuʻu fakalaumālie mo fakaʻatamai. Ka ko Sīsū pē te ne lava ke faitoʻo ʻa e kakai ʻoku nau moʻua he ngaahi puke pehē ni. Pea ʻoku mahuʻinga ai ʻetau lotua kinautolu, ē? Tala mai ʻe Filipai vahe 4, veesi 6, veesi 7. Neongo pe ko e hā ʻa e meʻa, ʻoua te mou loto moʻua ai. ʻOua te tau loto moʻua, ʻoua te tau ʻāvea he haʻi kitautolu ʻe Sētane ʻaki e ngaahi kovi ʻo e maama ko eni mo e ngaahi meʻa puputuʻu ai ʻetau moʻui he maama ni. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole ʻi he lotu mo e hūfia, ʻe fai mo e fakafetaʻi, pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatau ʻa e ʻatamai kotoa pē, te ne maluʻi homou loto, homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e folofola tonu eni hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻāvea ʻetau moʻui he ngaahi fiemaʻu ʻo e maama ko eni. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ai ha nonga. Hangē ko e paʻanga, ko e fekumi ki he moʻui fiemālie, pehē, ʻe maʻu ai koā e nonga. Ka ʻoku tala mai ko Sīsū tokotaha pē. Ko ia ʻa e nonga moʻoni. Pea ko ia ʻoku ne vete ange kitautolu mei he ʻāvea ʻo e puputuʻu. Koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻo e maama ko eni. ʻI he konga ko ena ko ē ʻia Maʻake vahe 2 veesi 5 ki he 11, ko e konga ia tangata mamatea, mafai ʻe Sīsū ke fakamolemole angahala mo faitoʻo mamatea. ʻA ia ko e, naʻe ʻoatu kia Sīsū ʻa e tangata mamatea, pea talaange ʻe Sīsū ia, kuo fakamolemole ho ngaahi angahala. Vahe veesi 5 ia, vahe 2. Pea naʻe pehē ʻe he kau sikalaipe, ʻoku lea fie ʻOtua e tangata ko eni ʻa Sīsū. Pea toki fakamahino ʻe Sīsū ki he kau sikalaipe, ʻoku ʻi he Fānau Tama ʻa Tangata ke fakamolemole angahala ʻi māmani. Pea ne lea ki he mamatea, ke tuʻu, ʻo toʻo hono mohenga, pea mole ki ʻapi. ʻA ia, ʻOku ʻia Sīsū e mafai ke faitoʻo e sino mo e laumālie fakatouʻosi. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ngaahi fiemaʻu fakamatelie pē, fakaesino pē ʻa e kakai, ʻoku taau ke tau tokanga ki ai. ʻOku taau ke tau tokanga ange kitautolu ki he ngaahi fiemaʻu fakalaumālie ʻa e kakai ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tala mai ko Maʻake vahe 8, veesi 36, he ko e hā hono ʻaonga ki ha tangata ke maʻu ʻa māmani kātoa ʻi heʻene ngāue, kae mole ai ʻene moʻui. Sio ange, hā hono ʻaonga e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, hili ko ia mole ai ʻetau moʻui ʻa kitautolu. ʻA ia ko e ngāue ʻa Sētane ko eni, ʻa ia ko e pē ʻikai ke ngata ai, ʻoku ngāue ʻa Sētane ke tukuakiʻi kitautolu. Tukuakiʻi kitautolu ko e kakai angahala kitautolu. Ka ʻoku tau ʻilo ʻe kitautolu ia, ko Fakahā vahe 12 veesi 10, ʻosi hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakamolemoleʻi ʻetau, ʻosi fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala ʻatautolu, pea ʻosi hanga ʻe ia ʻo kapusi ʻa Sētane. ʻA ia ʻoku taau ai mo kitautolu ke tau tokanga ki he fakamoʻui laumālie. ʻA ia ko Fakahā vahe 12 veesi 10, pehē, pea naʻa ku fanongo ki ha fuʻu leʻo ʻi he langi naʻe pehē, kuo hoko eni ʻa e fakamoʻui mo e mālohi, mo e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua, pea mo e pule ʻa ʻene Kalaisi, he kuo kapusi ʻa e tukuaki, ʻa e tukuaki ʻo hotau kāinga, ʻa ia ʻoku ne tukuakiʻi kinautolu ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua ʻi he ʻaho mo e pō. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, taau ange mo kitautolu ke tau tokanga ki he ngaahi fiemaʻu fakalaumālie ʻa kinautolu tau siasi, he koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, kuo ne hanga ʻo ʻosi kapusi ʻa Sētane, he ʻikai ke kei tuʻu ʻa Sētane ʻi he ʻaho fakamoʻui ke fai hotau tukuakiʻi, he koeʻuhi kuo ʻosi kapusi ia ʻe Kalaisi Sīsū. Pea ʻikai ke ngata ai, ka tau tokanga ai ki he moʻui fakalaumālie hotau kakai. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku taau pē ke tau tokanga foki ki he ngaahi fiemaʻu tokoni ʻa e kakai ʻo e siasi. Sēmisi vahe 2, veesi 15 ki he 16, pea ko eni, kapau ʻe masiva kofu ha tangata lotu, pe ha fine lotu, mo ʻikai ʻaupito maʻu siʻa meʻatokoni, pea ka pehē ange ʻe hamou tokotaha, ʻalu ā, ʻoku fai pē homou fakamāfana, ʻoku fai pē homou fakamākona, ka ʻoku ʻikai te mou ʻange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tangi ki ai ʻa e sino, ko e hā hono ʻaonga? ʻO pehē foki ʻa e tui, kapau ʻoku ʻikai ke ō mo e ngāue, ʻoku mate pē ia heʻene tuʻu taha. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku taau ke tau tokanga lōua pē. Ka tau tokanga, mātuʻaki tokanga ʻaupito ki he moʻui fakalaumālie ʻo e kāinga ʻoku tau tauhi, ʻa e kiʻi kāingalotu ʻoku tau tauhi mo e siasi. He koeʻuhi ke fakamahino kia kinautolu, kuo ʻosi fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, pea kuo ʻosi kapusi ʻa Sētane. He ʻikai ke kei lava Sētane ʻo tuʻu ke tukuakiʻi kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e kiʻi konga hono ono leva, ko hono haʻi ʻe Sīsū ʻa Sētane. Ko e kiʻi konga mahuʻinga eni ʻi he konga ko eni ko ē ʻo e tohi ʻa Maʻake. ʻA ia ʻoku mahino, hono haʻi ʻe Sīsū ʻa Sētane ʻi he konga ko eni. He naʻe ʻunuʻunu atu e kau sikalaipe ʻo nau tukuakiʻi ʻa Sīsū ʻo pehē ʻoku ʻia Sīsū ʻa Pelesipupe. Pea ko e pule ʻo e kau tēvolo ʻoku fai ai ʻene kapusi tēvolo. ʻA e kiʻi konga ko eni. ʻA ia ko Maʻake vahe 3 ia, veesi 22 ki he 30. Vahe 3, veesi 22 ki he 30, ē? ʻA ia ʻoku kamata ai pē mei he konga ko ē, ē? Ko ʻenau tukuakiʻi ʻa Sīsū, ko Pelesipupe, ko e ʻeiki ia ʻo e kau tēvolo. Talanoa ki ai ʻoku ʻasi ia ʻia Mātiu vahe 12, veesi 24, ē, ʻi he konga ko ē, ʻa ia ʻoku fakamatala ai ko Pelesipupe, ko e pule ia ʻo e kau tēvolo. ʻOku fakamatala ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū kia kinautolu pē, ʻoku ʻikai ke lava ke mavahevahe ha puleʻanga, koeʻuhi ʻe ʻikai lava ia ke tuʻu. Ka ko e fakaʻilonga eni ʻo e hanga ʻe Sīsū ʻo haʻi ʻa e toʻa. ʻA ia ko hono haʻi eni ʻe Sīsū ʻa Sētane heʻene ngaahi ngāue, ke vete ange kitautolu mei he haʻi ʻa Sētane. ʻA ia ko e ngaahi mana fakaofo, mo e ngaahi faitoʻo mahaki, mo hono malangaʻaki ʻe Sīsū e kosipeli. Ko e fakaʻilonga ia e hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku hoko mai ʻa Sīsū he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻaki ʻene vete ange kitautolu mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane. Ka ne hanga ʻe ia ʻo haʻi ʻa Sētane. ʻA ia ʻoku mahino heni kuo ikuna ʻe Sīsū ia ʻa Sētane. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha, ʻikai ke ʻi ai ha mafai, ʻoku taau ke ʻoua toe ʻi ai ha mafai ʻo Sētane ʻi he kakai ʻa e ʻOtua, ʻia kinautolu kuo fakatomala ʻo tui ki he kosipeli, pea kuo ului ʻenau moʻui ke tauhi ki he ʻOtua, ke tauhi ki honau ʻEiki he taimi kotoa pē. Ko e kiʻi konga ko eni, ko e konga fitu leva, ko e misiteli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e vete ange kitautolu ʻe Sīsū mei haʻi ʻa Sētane, mei haʻu ʻa Sētane ke ʻave ʻa e folofola meiate kitautolu. ʻA ia ko Maʻake vahe 4 leva ia, 1 ki he 20. Ko e fakamatala eni ki he tangata tūtūʻi, tangata naʻe ʻalu ʻo tūtūʻi e kosipeli, pe ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻalu ʻo tūtūʻi e folofola, naʻa ne tūtūʻi he veʻehala, kae haʻu ʻa Sētane ia ʻo ʻave e folofola. Pea naʻa ne tō e folofola he potu maka, kae hoko mai ʻa e fakatanga. Koeʻuhi ko e folofola, naʻe tūkia kinautolu naʻa nau tali e folofola, ʻa kinautolu ia ko ē naʻe ʻi he potu maka. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne tō e folofola he potu ʻakau talatala, ka ko e faʻa loto moʻua ki māmani, pea mo e holi ki he meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni, pea kāsia ai e folofola ia. ʻIkai ngata ai, naʻe tō e folofola, tala mai, ʻi he kelekele lelei, pea naʻe tupu, he ko e faʻahinga ia naʻe fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke lava ke moʻui e folofola ia ʻa e ʻOtua, koeʻuhi, haʻu maʻu pē ʻa Sētane ke ʻave. Haʻu maʻu pē ʻa Sētane ia ʻo toʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke aka loloto hifo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mate vave pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e hoko mai pē e fakatanga ia mo e ngaahi mamahi, mo e kovi ʻo e māmani ko eni ke nau, mo e ngaahi mamahi ʻo e moʻui he māmani ko eni ke nau moʻui, pea ʻoku tūkia leva ʻenau moʻui ʻa kinautolu. Kinautolu ko ē ʻoku tali e folofola, ka koeʻuhi ʻoku nau kei tokanga ki he ngaahi holi ʻo e māmani ko eni, taimi siʻi pē ia, pea kuo mate leva e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ngata pē ia kinautolu ko ē kuo nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa fakatātā eni ʻa Sīsū ki he mahuʻinga e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kelekele lelei. E fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, he koeʻuhi tō e folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tupu e folofola ʻa e ʻOtua ki he kelekele lelei. ʻA ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, tau akonaki ki he kakai ʻo e siasi, mo malanga ki he folofola. Ke uki kinautolu mo fakalotolahi e siasi, ke nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sai, ʻe lava pē fanongo, ka ko e, ʻe lava fēfē ke nau fanongo, ka ʻo kapau he ʻikai ke nau ʻi ai haʻanau folofola. Ko e ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ke hono lau e folofola. Mahuʻinga ʻaupito pē ke uki e kakai ia ke nau fanongo ki he folofola, nau lau e folofola. ʻOku lava pē fanongo ki he folofola ʻi hono lau e folofola. Tau lau e folofola he taimi kotoa pē, koeʻuhi ke tau ʻilo ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau ʻilo ai e ngāue ʻa Sīsū ke vete ange kitautolu mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane, ʻa kitautolu e angahala. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau fakalotolahi ke nau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua, kae lava ke tupu e folofola ʻa e ʻOtua, ke hoko e folofola ʻa e ʻOtua ko e kelekele lelei, koeʻuhi ke tupu ai ʻa e folofola kuo tō kiate kinautolu. ʻIkai ke ngata ai, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua te tau lava ai, te tau hanga ʻo matuʻuaki, pea mo tau tali teke, taimi ʻoku haʻu ʻa Sētane ke ʻave e folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻEfesō vahe 6, veesi 17, pea mou maʻu ʻa e tatā tau ko e fakamoʻui, mo e heletā ʻa e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Sio, ko e heletā ʻa e Laumālie, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa eni ʻa ʻEfesō vahe 6 fekauʻaki pea mo e moʻui faʻa-lotu. ʻA ia ko e folofola ʻa e ʻOtua, tau ngāueʻaki, ke tau hanga ʻo tauʻi ʻa Sētane he taimi kotoa pē, ʻaki ʻetau moʻui faʻa-lotu, ʻetau lotu maʻu pē. Ko e tangi konga ia ko ē ʻa ʻEfesō vahe 6. Ka ʻi he ko e konga fakaʻosi leva, ʻikai, ko e konga valu leva, ko e vete ange ʻe Sīsū ha tangata kuo haʻi seini ʻe kongakau, mo e fefine ʻau toto, mo fakamoʻui e mate. ʻA ia ko e vahe 5 ia, veesi ʻuluaki ia, ki he 43. Vahe 5, veesi ʻuluaki ia ki he 43, e konga ko eni ko ē ʻia Maʻake, hanga ʻe Sīsū ʻo vete ange ʻa e tokotaha naʻe haʻi seini ʻe kongakau, fefine ʻau toto, taʻu lahi, mo fakamoʻui e mate. ʻA ia ko e tangata eni, ko hono nofoʻanga e fonualoto. Fakamatala e konga ko eni, ko hono nofoʻanga e fonualoto, pea naʻe nofo ia ai ʻaho mo e pō. Naʻe ʻikai ke lava ke mapuleʻi ha taha e tangata ko eni, naʻa ne motuhi pē ia e seini pea mo e ukamea naʻe kiʻi ʻaki ia. ʻA ia ko e tangata eni ʻoku ʻikai kei lavaʻi ke mapuleʻi ʻe ha taha mo fakamoʻui. ʻOku fuʻu tokolahi ʻaupito e fanga tēvolo ia he tokotaha ko eni, he koeʻuhi naʻe ʻeke ange ʻe Sīsū, ko hai honau hingoa, pea nau talaange ko Kongakau. Ka ko Sīsū ia naʻa ne hanga ʻo vete ange e tokotaha ko eni. Pea mei hono haʻi ia ʻe Kongakau. ʻA ia, ka naʻa mo e tokotaha ni, ʻoku malava noa ʻe Sīsū ʻene fakamoʻui. He ʻoku mate he manavahē tēvolo ia Sīsū. Neongo pe ko ha kongakau kinautolu pe ʻikai. ʻA ia ko e taimi lahi ʻoku ʻi ai pē kakai hotau siasi, ʻoku ʻikai ke hotau ngaahi siasi, ʻoku ʻikai ke toe ha ʻamanaki ia ki honau fakamoʻui. He kuo lōlahiʻi kinautolu ia ʻe Sētane. ʻA ia ko e ʻaho mo e pō, ʻoku ʻikai ke nau mavahe mei he kovi, pea ʻoku nau nofo maʻu pē kinautolu he fonualoto. Pea ka tau fai ha meʻa ke pukepuke mai ʻaki kinautolu, pukepuke mai ʻaki honau laumālie, nau maumauʻi pē kinautolu e ngaahi meʻa ko ia. Ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ne malava ke faitoʻo ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ʻoku ʻikai ke toe ha ʻamanaki ia ki heʻene moʻui. ʻA ia ʻoku taau mo kitautolu, siʻi kau faifekau, ke tau falala kia Sīsū mo lotua, ʻo kole fakamātoato ke hanga muʻa ʻe Sīsū ʻo vete ange ha tokotaha pehē. Tokotaha pehē ʻoku tau sio ki ai, kakai pehē ʻoku moʻui pehē ʻi he siasi. Kei tautuʻafanga pē ʻa e kosipeli ia meiate kinautolu. Tau hūfia maʻu pē kinautolu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ai e uki e siasi ke tau lotu hūfia he ʻaho kotoa pē, vaheʻi ha toki taimi he lolotonga e ʻaho ke te hūfia, kau ai e kakai pehē ni. Ke tau hanga hūfia kinautolu he taimi kotoa pē. Ko e fefine naʻe puke ʻau toto fuoloa. Fefine, pea ʻikai ngata ai ko e ʻofefine ʻo e pule ʻo e falelotu, ʻa ia ko Sailosi. Naʻe mate ia. Naʻe ʻikai toe ha ʻamanaki ia ki he tokotaha ko ē. Ka ko e fefine ʻau toto, naʻe puke he ngaahi taʻu lahi pea mole ʻene koloa he kumi ʻaki ha faitoʻo. Kae hoko kotoa pē ko e fakamamahi, pea pehē foki ki he ʻikai ke lava ke fai hono faitoʻo. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi mahaki ʻoku tau fihia ai, kitautolu fihia ai, kakai hotau siasi, fihia ai, ʻo hangē ko e mānumanu. Ē? ʻI ai e kakai ia ʻoku taʻu lahi ʻaupito, hono hanga he mānumanu ia ʻo haʻihaʻi ʻenau moʻui. Talamai ʻe he tokotaha eni kia au, ko e palopalema lahi taha eni e kau ngāue sima, pea mo e kau ngāue langa, e tamaiki Tonga, ʻi muli ni. ʻOku lahi e paʻanga ʻoku nau maʻu, pea ʻoku nau pehē, ʻe toe lahi ange meʻa ʻe maʻu mai he tā mīsini. Pea ʻoku fakamatala e tokotaha ko eni naʻe fihia ʻene moʻui ʻana he taʻu lahi ʻaupito. Taʻu lahi ʻaupito ʻene fihia ʻana he 10 tupu. ʻEne fihia ʻene moʻui ʻana ʻi he tā mīsini. Ka ko e meʻa pē ko ē naʻe iku ki ai ʻene moʻui ko e mamahi pē, pea mo e ʻikai ke ngata ai, mole ai hono ʻapi, pea vete, maumau ai hono fāmili, ʻene nofo fāmili. ʻAlu e siʻi motuʻa ia mo e fānau, nau foʻi kinautolu he fakavalevale. Sio ko e haʻi eni ko ē ʻa Sētane. Haʻi eni ʻa Sētane kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo vetekina kitautolu mei ai. Sīsū naʻe haʻu ʻo ne hanga ʻo vetekina e fefine ko ē naʻe ʻau toto fuoloa. Mole ʻene paʻanga, feinga holo he ngaahi feituʻu kehekehe ko e kau toketā ke maʻu hono fakamoʻui, ka ʻikai ke lava. Sīsū naʻe hifo mai, hifo mai ʻo pekia. Kapau ko Sīsū naʻa ne lava ʻo fakamoʻui e mate, ʻa e ʻofefine ko eni ʻo Sailosi. Ne lava noa pē ia ke fakamoʻui ha tokotaha. Taʻu lahi ʻene, hono haʻi ʻe Sētane, pea mei he, ʻaki e tā mīsini, pea mo e moʻui mānumanu. Lava pē ko e moʻui mānumanu, ʻikai ngata pē tā mīsini, kamata ʻete falala ange kita ki heʻete ngāue. Liʻaki e ngaahi meʻa ē, ngaahi maʻuʻanga kelesi, ngaahi maʻuʻanga kelesi mahuʻinga ē lotu ka te ʻalu kita fai ʻete ngāue. Mautolu ko eni ko ē ʻi muli ni, ʻoku pehē. Ko e ngaahi haʻi ʻa Sētane ʻetau moʻui. Ka ʻoku taau ke tau falala ki he ʻOtua, tafoki ʻo fakatomala, tau uki e kakai ke nau fakatomala, ʻo tafoki kia Sīsū. E konga hono valu, ko e 8.1, kapusi ʻe Sīsū e tēvolo mei he ʻofefine ʻo e fefine Finisia, ʻa ia ko e Senitaile. ʻA ia ko e talanoa ko eni, ko vahe 7 ia ki he veesi 24 ki he 30. Talanoa ko eni, ʻoku talanoa ia ki hono fakakau atu ʻe Sīsū ʻa e Senitaile, ē, ki hono aʻu atu ʻa hono vete ange ʻe Sīsū e ngaahi angahala ʻetau moʻui ki he Senitaile. ʻA ia ko e vahe 7 ia, veesi 24, ʻIo, veesi 24 ia ki he 30, ē? Veesi 24 ki he 30. ʻA ia, ko e fakamatala ko kitautolu, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau kaunga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ko e kau Siu pē ia naʻe palōmesi ki ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko kitautolu ko eni mo e fefine ko eni, fefine pea mei Finiasi, ʻa ia ko e fefine Senitaile, naʻa tau taha katuʻa kitautolu. Ka ko eni kuo aʻu mai e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki he fefine ko eni. Ko ia kuo aʻu mai kia kitautolu ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, pea ʻoku fakakau atu kiate kitautolu ʻe Kalaisi ʻi heʻene ngāue fakamoʻui, fakakau atu ai kitautolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻEfesō vahe 2 ia veesi 1 ki he 13, ʻoku ʻi ai e fakamatala ko eni. ʻO pehē ko ia, mou manatu ki he taimi, ʻoe, kātaki. Ko ia, mou manatu ki he taimi muʻa, ʻa kimoutolu ʻoku Senitaile homou kakano, mou lau ko e taʻekamu ʻi he faʻahinga ʻoku lau ko e kamu, ʻa e kamu ʻi he kakano, pea fai ʻe he nima. ʻIo, manatu, ko e taimi ko ē naʻe ʻikai hamou kaunga ʻia Kalaisi, ka mou nofo ko e kau fakaheeʻi mei he puleʻanga ʻo ʻIsileli, ko e muli taʻekau ʻi he ngaahi fuakava ki he talaʻofa, ko e kau taʻehaʻamanaki lelei, ko e kau taka he ʻunivēsi taʻemaʻu ʻa e ʻOtua. Ka ʻi onopooni ʻia Kalaisi Sīsū, ko kimoutolu naʻe mamaʻo muʻa, ne fakaofi ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Sio, ko Kalaisi Sīsū ne haʻu ʻo vete ange kitautolu, vete ange ʻa e Senitaile, pea mei he tā katuʻa. Naʻe ʻikai ke tau kau ki he kakai ʻo e palōmesi mo e talaʻofa, haʻu ʻa Sīsū ia ke ne hanga ʻo vete ange kitautolu. ʻI he talanoa ko eni ko hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻo kapusi e tēvolo mei he ʻofefine ʻo e fefine Finisia. ʻA ia, fakamoʻui kitautolu he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Hanga ʻe Kalaisi Sīsū ʻo kapusi meiate kitautolu kau Tonga, kau Senitaile. Kapusi meiate kitautolu ʻa Sētane. ʻA ia, ʻoku ʻi ai hotau ʻamanaki. ʻOku ʻi ai e ʻamanakiʻanga ʻo e kakai Tonga mo e kakai Senitaile kotoa pē ʻia Kalaisi Sīsū he ko ia ʻoku ne hanga ʻo vete ange kitautolu pea mei he ngaahi haʻi ʻa e tēvolo, ngaahi haʻi ʻa Sētane. ʻI he konga fakaʻosi leva ko e konga hiva leva ko e fou atu ʻa Sīsū he hala ki Selusalema, ke haʻi fakaʻaufuli ʻa Sētane ʻaki ʻene pekia he kolosi. ʻA ia ko e vahe 10 ia, ko e 32 pē ki he 34. Ka ʻoku lele talanoa ia ʻo aʻu ki he veesi 52. Ka ko e konga pē ʻi he veesi 32 ki he veesi 34, ko e vahe 10. ʻIo, ʻe konga ko ē, ē? ʻA ia ko e kamata eni hanga e fononga ia ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ki Selusalema. ʻA ia pea ʻi heʻenau fononga ko ē ki Selusalema, fakamatala ʻe Sīsū kiate kinautolu e meʻa ʻoku ʻene ke hoko kiate ia. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Sīsū, ʻa ia te nau ʻalu ki Selusalema, pea ʻe tuku atu e Fanautama ʻa Tangata ki he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau sikalaipe, pea te nau fakamaau matea ia, pea te nau tuku atu ia ki he kakai Senitaile, ʻa ia te nau taukaea ia, mo ʻanuhia, mo haha ia, mo tāmateʻi ia, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, te ne toe tuʻu. Ko e folofola tonu eni hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ko e fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hanga leva Sīsū ia, ʻi heʻenau fononga pea mo e kau ako. Hanga Sīsū ia ki he pekia mo e toetuʻu. Ka ʻoku fakamatala eni ʻa Sīsū ko e hala ko eni ko ē ʻe fou ai ko ē ki he kolosi. ʻA eni ko ē te ne haʻi ai ʻa Sētane, pea te ne fakaʻaufuli. ʻOku pau ke fou ia he mamahi. ʻOku pau ke fou ia ʻi hono, ʻoku tala mai pau ke fou ia ʻi hono, ke hanga ʻe he kau taulaʻeiki mo e kau sikalaipe ʻo fakamaau matea ia. Pea tuku atu ia ki he Senitaile te nau taukaea ia, ʻanuhia mo haha ia mo tāmateʻi. Hili e ʻaho ʻe tolu te ne toe tuʻu. ʻA ia ʻoku pau ke fou ʻa Sīsū ia ʻi he mamahi lahi. ʻA ia ko kitautolu siʻi kāinga, siʻi kau faifekau, Siʻi fanga tokoua, siʻi ngaahi tokoua. ʻOku tau ke mahino kiate kitautolu ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, ʻoku pau ke fou ia ʻi he mamahi, ʻoku pau ke fou ia he faingataʻa. ʻOku ʻikai ke faingofua ʻetau muimui ki hotau tuʻi, ʻa ia ʻoku pule ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e fou ʻa Sīsū ia, ʻe fou ia ʻi he mamahi lahi. Pea ʻoku taau ai mo kitautolu, ʻa hono kakai, tautolu e kau faifekau, taau ke tau ʻiloʻi maʻu pē, pau ke tau fou fakataha pē kitautolu ia mo Sīsū ʻi he mamahi ko eni. Ko e mamahi ʻoku tala mai, te ne toki hanga ai ʻo vetekina fakaʻaufuli e ngaahi haʻi ʻa Sētane mei heʻetau ngaahi moʻui. ʻA ia ʻoku hoko ia, ʻoku ne fakahoko ia ʻi he kolosi ʻo Kalaisi. Tau muimui ki ai, fou ʻi he mamahi, mo e mate, pe ko e mate, ka ʻoku fakatauʻatāina ai ʻetau moʻui pea mei he mate. ʻEiki, mau fakamālō ki he ʻOtua, ʻo hifo ho ʻAlo, fai homau vetekina. Ko ia ʻoku ʻi ai e mafai, vetekina ʻemau moʻui mei he ngaahi angahala ʻoku ne hanga ʻo haʻi taʻu lahi ʻemau moʻui, ngaahi angahala ʻoku ne tataki kimautolu ki he mate, ngaahi angahala ʻoku ne hanga ʻo takihēʻi kimautolu, maumauʻi ʻemau moʻui, maumauʻi ʻemau vā, homau vā mo e ʻAfiona, maumauʻi homau vā pea mo homau ngaahi fāmili, mo homau ngaahi kaungāmeʻa. Mau kole ki he ʻAfiona ʻo toki fakamoʻui muʻa mo veteange muʻa kimautolu. ʻOmi muʻa ha tui, ha loto tui kiate kimautolu. Ha loto ʻoku fanongo ki hoʻo folofola. Pea mo mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻOtua. He koeʻuhi, ʻe lava ke vetekina ai kimautolu mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane, pea mei he ngaahi ioke pōpula ʻo e angahala heʻemau ngaahi moʻui. ʻEiki, mau hanga kiate koe fakaivia, ʻomi ha ivi fakalaumālie, ʻe kau faifekau, ʻe fai ʻaki e ngaahi ngāue ʻoku hanga mai he Sāpate ko eni, pea mo e uike ko eni ʻe ʻOtua. Fai ʻemau teuteu ʻi he tui mo e falala moʻoni. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e mafai ke ne veteange ʻa e kakai he siasi. Kuo haʻihaʻisia kinautolu, puketuʻu kinautolu he ngaahi angahala ʻo e moʻui ko eni. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō Veni. ʻĒmeni. ʻIo, mālō, mālō kau faifekau. Ko e, ʻoku ʻi ai pē ha fehuʻi. ʻIo, sai, ʻi ai pē ha fehuʻi pea ke toki ʻīmeili mai. ʻE tali atu e fehuʻi. Pe, ʻio, sai pē kapau ʻi ai ha fehuʻi pea ʻai mai pē taimi. ʻE kiʻi fehuʻi, fehuʻi kau. ʻIo. Naʻa ke lave he, I think, mahalo ko e ono. Ki hono haʻi ko eni ko Sētane, ē? ʻIo. Pea ke toe, ko e kiʻi fakamaʻalaʻala mai pē ke toe mahino ange pē. Ok. Pea ke toe talanoa fakatātā mai pē he, mahalo he 8.1, mahalo ko e 8. ʻE toe pehē ʻoku haʻi kitautolu ʻe Sētane. ʻIo. ʻAki ʻa e, ange ko ʻene fakatātā ki he tā mīsini mo e meʻa. Ko ʻeku fehuʻi pē ʻaku ia, kapau kuo ʻosi haʻi ʻa Sētane. Pea ko eni ko e toe Sētane pē eni ʻoku toe haʻu ko eni ʻo toe fai. ʻA e toe, ka ʻoku ou tuku atu ai ke toe fakamatala mai pē fakamolemole. ʻIo. ʻA ia ʻoku lava ʻe, manatuʻi foki ko e malanga ko ē ʻa Sīsū, malanga ʻa Sīsū mou fakatomala ʻo tui leva. Ē? ʻO tui leva ki he kosipeli. Sai. Ko e haʻi ko eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ia ʻo haʻi ʻa Sētane. Ka ʻoku manatuʻi ʻoku kei ngāue mai pē ʻa Sētane, ʻoku teʻeki ai ke ne hanga ʻo haʻi fakaʻaufuli. ʻA ia ko e fakamatala ia ko ē ki he kolosi. Ka ko kinautolu, ka ko e fatongia ia, ko kinautolu ko ē kuo fakatomala moʻoni pē ʻenau moʻui. Kinautolu ko ē kuo nau tui moʻoni ʻenau moʻui. Te nau lava pē nautolu ʻo ikunaʻi ʻa e tā mīsini. He koeʻuhi, ʻoku ʻia Kalaisi ʻenau moʻui. Hanga leva ʻe Kalaisi ia ʻo fakavetevete atu e haʻi ko ē tā mīsini meia kinautolu. He koeʻuhi, ʻoku ʻia Kalaisi ʻenau moʻui ʻa kinautolu. ʻA ia, ʻoku moʻoni pē ko e talanoa ko eni ko ē ʻia Maʻake ia, ʻasi ai nei. Ko e haʻi kitautolu ko eni haʻi e fefine. Haʻi e fefine, ka manatuʻi sio, haʻu pē fefine ko ē kia Sīsū. Pea vete ange leva, he koeʻuhi naʻe tui moʻoni pē fefine ia ʻo Sīsū, sio naʻe fakalongolongo pē sio ki heʻene tui. Naʻe moulu atu pē ia ʻo fai pē ke ala pē ki he tapa konga e kofu ʻo Sīsū. Fakamoʻui. ʻIo, ʻa ia ʻoku moʻoni pē ia Poki, ko e Hanga ʻe Sīsū ia ʻo haʻi ʻa Sētane. Ka ʻoku kei ngāue pē ʻa Sētane ʻi he maama ko eni, ʻoku tau ʻi he lolotonga he maama ko eni. ʻE toki haʻi fakaʻaufuli. ʻE toki sio ki he kolosi. ʻE toki haʻi fakaʻaufuli pē he kolosi. Pea ʻoku ikuna ai, ʻoku malava ai ke tau ikuna Sētane heʻetau ngaahi moʻui ʻa kitautolu. He koeʻuhi, ʻosi hanga ʻe Kalaisi ia ʻo haʻi ʻa Sētane fakaʻaufuli. ʻA ia ko e palopalema ko e tāmisini ia mo e meʻa, ko e kakai pē ia, ʻoku ʻikai pē ke nau tali ʻe nautolu ʻa e vete ange ʻe Sīsū ʻenau moʻui. ʻA ia ko e palopalema pē ʻetau tāmisini. Manatuʻi foki, ʻe ʻikai ke tau lava tautolu ʻo taʻofi ha taha. Tuku e tāmisini. Ka kapau ʻoku pē ke tāmisini, tāmisini pē. ʻE taʻofi pē tautolu ia malangaʻi ki ai e kosipeli. ʻE kei tāmisini pē koeʻuhi ʻoku ʻikai ke loto ia ke ne tali angavaivai ʻa e palōmesi ʻo e vete ange ʻo ʻetau ngaahi angahala ʻia Kalaisi Sīsū. Ē? Ko ia. Mālō he, ka ko e kiʻi fehuʻi fakaʻosi pē, ko ʻetau kiʻi ngāue ʻuluaki. Ko hono tali, ʻoku tali pē mei he 1 Kolinitō, pe ʻoku tali fakakātoa pē mei he ngaahi folofola ko ena naʻa tau ʻomai. ʻA ena ke ʻomai. ʻIo. ʻA ia ʻoku ʻoatu pē ngaahi folofola ko ena ko ē, ʻoua te mou haʻu mo toki ngaahi folofola. Lea ngaahi folofola ko ena ʻoku ʻoatu. ʻAmi pē moutolu ki he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, ki he veesi 11. ʻA ia, mou lau pē moutolu ai, sio ki ai pē, mou sio ki heʻetau foʻi lēsoni. 1 Kolinitō vahe ʻuluaki veesi. ʻIkai ko Maʻake. Maʻake? ʻIo, Maʻake. ʻIo. Pea ʻe tokoni pē ngaahi folofola ia ka ko e tali ia ʻe ʻosi ia tokotaha naʻa ne lī mai ia ʻosi lī mai ʻene tali. Fiemālie ʻaupito pē tali ia, tali hangatonu pē pea mei he tohi ʻa Maʻake. Maʻake vahe fiha ko ē kātaki? Maʻake, ko e lēsoni ʻuluaki, ko Maʻake vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he veesi 11. Pea ko ʻetau lēsoni hono ua leva ko Maʻake vahe ʻuluaki, veesi 12 ki he vahe 10 veesi 52. Ko ia. ʻE kau fakamolemole. ʻA ia ko ʻene lava pē hono tali pea send atu. ʻIo, ʻoku faingamālie pē kapau ʻe lava pē hono tali pea send mai. Kapau pē ʻoku ke fiemaʻu ke ke toki send mai pē ko ē he uike hono tolu. Manatuʻi ʻoku tau kiʻi mālōlō he hili e uike hono fā, koeʻuhi ko e tānaki tuʻunga. Kapau ʻe ʻatu pē ki he uike hono fā, pea toki send mai. Tuku atu pē ha kiʻi taimi koeʻuhi ke mou ngāue ki ai. Mālō, mālō. ʻIo. Ka ʻe sai ange pē, ka ko e sai taha pē kapau ʻe lava pē ʻo ʻomai he. ʻIo. Mālō, mālō, mālō. ʻIo. Ka sai. Pātuʻi atu pē. ʻIo. ʻIo. Mou ʻofa lahi atu kimoutolu. ʻOfa atu. Manako pē ke mou maʻu ha efiafi fiefia. Mālō. ʻIo, mālō Faifekau. ʻOfa atu Haʻapai ē. ʻOfa atu Faifekau. ʻIo. ʻOfa atu.